Hola y bienvenidos a la clase número 3. ¿Dach chi'n barod am wers bach arall heddiw? Vamos! Me gustaría inventar un país contigo para que las palabras como patria o porvenir, bandera, nación, frontera, raza o destino tuvieran algún sentido para mí. Y que limite al este con 1000 amigos, al sur con tus pasiones y al oeste con el mar, al norte con los secretos que nunca te digo, para gobernarlos de cerca si los quieres conquistar. Wel, da ni 'di bod yn deud hola, yndo, i ddeud helo. Beth am ffordd arall o ddeud dydd da, enghraifft, neu bore da? Wel, i ddeud hynny yn Sbaeneg, da ni'n deud buenos dias. Mae'n siŵr bod chi wedi clywed hynna rhywbryd o'r flaen. Buenos dias. Buenos dias. Da chi'n clywed y dy na yn feddal unwaith eto? Dias. Dim dias, ond dias. Buenos dias. Triwch chi. Buenos dias. Buenos dias i chi. A bienvenidos i'r wers yma. Soy Marian. Soy del norte de Gales. Y quiero aprender español con ustedes hoy. Hoy. ¿Quieres aprender español conmigo? Dach chi'n gallu dall y cwestiwn yna bod chi'n mynd dall y geiriau i gyd? ¿Quieres aprender español conmigo? Da ni wedi ddysgu con yn barod, yndo? Con leche neu con azúcar. Dach chi'n medru dyfalu be' 'di conmigo? Efo fi. Conmigo. Entonces, ¿quieres aprender español conmigo? Wel, dwi'n gobeithio na sí ydi'r ateb i hwnna gyda chi. Wel, beth am ddechrau efo cwestiwn arall rwan? Cwestiwn sy'n debygol iawn o ddigwydd ar ddechrau sgwrs, a gofyn sut wyt ti? Ynde? Wel, da ni'n gwybod sut i ofyn be' 'di enw di, da ni'n defnyddio como. Da ni isio defnyddio como hefyd i'r cwestiwn yma. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Triwch chi. ¿Cómo estás? Da iawn. Sut wyt ti? ¿Cómo estás? Sut da ni'n mynd i ateb hwn? Ella bo' chi wedi clywed fi yn deud yn ystod y ddwy wers dwytha. Muy bien. Muy bien. Muy bien. Da iawn. Muy bien. Felly mae hwnna'n un ateb da ni'n mynd i roid. Muy bien. Da ni'n gallu tynnu'r muy i ffwr a jyst deud bien. Bien ydi da, iawn. Bien. Bien. Triwch chi. Bien. Da iawn. Muy bien. Os da chi'n teimlo yn ofnadwy, da chi'n medru deud mal. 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 Triwch chi. Mal. Rhowch deimlad i mewn i'r gair ofnadwy yma. Mal. Beth am wneud yn ofnadwy iawn? Sut faswn ni'n gwneud hynna? Muy mal. Muy mal. Muy mal. Wel, dwi'n gobeithio bod neb yn muy mal heddiw. Ond ella bod chi'n teimlo di blino. Wan, baswn i'n deud gan bo fi yn ferch, cansada. Cansada. Okay. Estoy cansada. Nawn ni edrych ar hwnna. Estoy cansada. Estoy cansada. Wel, dwi'n deud achos bod hi'n ferch, achos cansada, mae'n gorffen efo a, os 'dach chi'n ferch, a cansado, os 'dach chi'n fachgen.
Felly, os da chi'n ddyn neu fachgen, fedrwch chi ddeud estoy cansado. Os da chi'n ferch, estoy cansada. Da ni'n defnyddio estoy, a wedyn cansada neu cansado. Da chi'n sylwi bod y dy 'na ar y diwedd yn feddal iawn. Dim cansada, ond cansada. Triwch hwnna eto. Cansada. Cansada. Neu fel bachgen, cansado. Eto, otra vez. Cansado. Felly, estoy cansado, estoy cansada. Awn ni nôl. Da iawn ydi muy bien. Muy bien. A chi? Muy bien. Da ydi bien. Bien. Drwg. Ofnadwy. Mal. Mal. Dwi 'di blino. Estoy cansada. O estoy cansado. Muy bien. Yn ôl at y cwestiwn. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Atebwch y cwestiwn efo'r symudiad dwi'n neud. Okay? ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Cómo estás? Bien. Bien. ¿Cómo estás? Mal. Mal. ¿Cómo estás? Estoy cansada. Estoy cansada. Muy bien. Wan, ydych chi'n cofio rei o'r geirfa, rei o'r diodydd welson ni ddoe? Dwi'n mynd i ddangos diod i chi, a dwi eisiau chi ddeud be' 'di'r diod yn Sbaeneg. ¿Qué es esto? Leche. Leche. Muy bien. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Agua. Agua. Muy bien. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Té. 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 Muy bien. ¿Qué es esto? Jugo. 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 ¿Qué es esto? Vino. Vino. Wan, sgenna i'm siwgr i ddangos i chi, ond 'dach chi'n cofio be' 'di siwgr? Azúcar. Azúcar. A be' 'di coffi? Café. Un café. Un café. A 'dach chi'n cofio be' 'di efo a heb? Os 'dan ni isio deud efo siwgr, con azúcar, heb siwgr, sin azúcar. Nawn ni edrych yn funud bach ar sut i sgwennu y gair yma. Vino. 'Dach chi'n clwad fel dwi'n ddeud o? Mae'n swnio chydig bach fel by. Vino. Vino. Yndydi? 'Dan ni'n sgwennu fo efo fi. Mae fi yn Sbaeneg yn swnio fel by meddal. Lle dim fino, ond vino. Vino. Triwch y by meddal yma. Vino. Vino. Mae'n rhyw hanner ffordd rhwsyd rhwng yn by ni a f. Vino. Muy bien. Hefyd, jugo. Jugo. Dach chi'n clywed sŵn cyfarwydd ar y dechra. Mae fel Gymraeg. Ond da ni'n ddefnyddio yn Sbaeneg. Jugo. Jugo. Hefyd yn y gair jugo, mae 'na g
ond mae'r G hefyd yn feddal. Dych chi'n sylwi patrwm yn codi? Mae cytseiniaid yn Sbaeneg yn feddal iawn i gymharu efo'r Gymraeg. Felly, jugo. Jugo. Tasach chi'n mynd i Sbaen, basan nhw'n galw hwnna yn sumo, neu thumo. Ond os ydych chi'n mynd i'r wladfa, jugo. Dych chi'n mynd i glywed. Cyn i ni orffan, be' mynd yn ôl at y ferf dwi isio? Dych chi'n cofio sut i ddeud dwi isio? Quiero. Quiero. Da ni wedi bod yn rhoi quiero efo diod yn do. Quiero un café o quiero un té. Wel, da ni medru rhoi berf ar ôl quiero hefyd. Os ydych chi eisiau gwneud rhywbeth. Fel enghraifft, quiero aprender español. Da ni wedi rhoi y ferf aprender ar ôl quiero. Quiero aprender. Dwi isio dysgu. Yeah. Be' am roed un neu ddau o ferfa eryll ar ôl hwnna? Beth am enghraifft? Viajar. Viajar. Ond da ni wedi gweld yr f yma yn troi'n b feddal. B, viajar. A'r ch ydy'r j, ynde? Viajar. Viajar. Quiero viajar. Be' ydych chi'n meddwl ydi viajar? Quiero viajar. Teithio. Ia. Dwi isio teithio. Quiero viajar. A rown ni un ferf arall. Siarad yn Sbaeneg ydi hablar. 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 Sylwch mae'r hy yn dawel yma. Da ni ddim yn ynganu'r hy. A mae'r b yn feddal iawn. Hablar. Triwch chi. Hablar. Dwi isio siarad, felly ydi quiero hablar. Quiero hablar. Ac o'n i orffan drwy ddeud, dwi isio siarad Sbaeneg. Quiero hablar español. Quiero hablar español. Muy bien, muy bien. Gracias por aprender español conmigo. Mañana byddan ni'n dysgu mwy. Hasta mañana. Chao. Me encantaría que nuestro país tuviera un arsenal inmenso